mai whanunga lelei, i le nei Taeao Samoa, o mai ase i o tātou Tapua'iga i le tua. Aua te fefe, pe a whaata mau a inga ina se tas, pe a whaatele ina le mamalu o lona a inga, awa ele aise mea na te avea pe a oti o ia, e le mulimuli fo ia te ia lona mamalu, o le talo mole anga pa ia, tātou i fo matatalo i le tua. Anganga pa iae, fio mai, mafutaina i mātou le nei aso fou, manuia ia mātou fuafuanga matau mawhainga uma i lau whaatasi mai. Mātou whaia mea uma molevi inga malwhaanetanga o lau lava sua fo mamalu. O le mātou tatalo lea e ala atu ia Iesu Keriso lo mātou ali ima lo mātou whaola. Amene. O le whaitau wina o le tusi pa ia, tusi filifilia, mai le whenga inga fou, evangelia mareko lo nam ta upo se fulu, o la u whaitau wina le whai upo se fulu malfitu, se ia whaangata mai le whai upo e lua se fulu malelua. Mareko se fulu, whaitau wina le whai upo se fulu malfitu, se ia whaangata mai le whai upo e lua se fulu malelua. Whaafonga maia o awhionga pa ia alo tātou atua. Wa maliu wane o ia i le ala, ona momoe mai ai leo le tasi, wa to tulu ia te ia, ma fesili mai ia te ia. Ea o ao lele ie, se ase meo te whaia, ina ia o mau ai le ola e whaavavau. Au o whetalai atu Iesu ia te ia, se ale mea e te taua mai ai au ua lelei. E le aise e tasi e lelei, na o le toa tasi lava, o le atua lea. Ua e iloa tu la fono, au e te fasio tangata, au e te mulilua, au e te ngaoi, au e te moli mau pepelo, au e te angaleanga, ia e awa ilo ta maa malo tina. Ona tali mai le o ia ia te ia, le ao a oi, ua outu sia na mea uma, talu ino o ititi. Silsila atu Iesu ia te ia, ua alofa atu ia te ia, ua whetalai atu fo ia te ia, e tasile mea leo ia te oi. Inalu ia, whaatau atu au mea uma, ma avatu ie u mātitiva. Ona e maua leo le oa i le langi, i le e sau ai, ma muli muli mai ia tea. Ona whaanoa noa le o ia, ona o lea upu, ualu e se fo i male tinga, awa ua tele ana o loa. Whamanuia mai le tua, i le tātou whaitau ma whaalongolongo i ana whiong pa ia, tu mautu pe ia te ia lo na lava vi inga, nei se i o le whaavavau lava. Amene. O le launga li suafu mamalu o le tua le tama, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Maua le matua le tusi sa whaitau wina mai le whenga inga fau, evangelia mareko lo na mta upo se fulu. Whao ngā ina le fua upo e lua se fulu ma le tasi, e whai ma matua. Pape nei lo na tue whaitau wina. Ua sila atu Iesu ia te ia, ua alofa atu ia te ia, ua whetalai atu fo ia te ia, e tasi le mea e reo ia te oe. Inalu ia, whaatau atu au mea uma, ma avatu i e ua mātitiva. Ona e maua leo le oa i le langi, i le e sau ai ma muli muli mai ia tea.
o le manatu whaamamafa mo le nei Taeao e whapea. Le oa ma le tamau ainga. Le oa ma le tamau ainga. E nei vai tau o le vave pea o le na ngai lungo o le tamau ainga. I se tūlanga te le vave o le tāwilinga o le lalolangi. Whafua se ia mai o le Komiti Faamisionare. Le nei ua toe tau tele ngese ai. Ma a fia tele ai le tamau ainga. Le foi ua ai ia Samoa. Le nei foi vai tau o le soifuanga. E wha manatu mai pea. E nei mea tupu le sootanga whai pea le tangata malona atua. Tala lo wha tala mai e mareko i le nei Taeao. O le mau oa tala vau. Ia malana ungani a Yesu. Po le ase mea na te whaia e mau aile ola e wha vau. Whailoia Yesu nisi o tula fono e ao na tausia. Tali le tau le lea ua ma e ao na ia tausia. Talu o na lai titi. Ona toe whetalai atu leo Yesu iai. Ia wale lei. Aia e alu e wha tau uma au mea. Ma avatu i e ua mātitiva. Ona e maua i leo le o le langi. I le e sau ai ma mulmuli mai a tea. Hoi nā ua wha anua no ai. E uso lea ma alu ese. O le talavau mau oa. Tele le oa ma le tamau ainga o le ola nei. Malama lama lei tu la fono mose. Se tangata mau alunga. Lona tūlanga i le lotu iutaia. Moli mau nisi masalo e tele ni ona whanua. Mai ngalua ina e le tele o tangata mātiva. Le tele o nei lau ele, le leina te uumia ina. Ma tele ai lava lona tamau ainga. Ma lona winga. E alofa i le atua. Ai le alofa i ona uso a tangata. E nau i le ola e whaavavau. Ai le alofa i tangata o loo ngalua ina lona tamau ainga. I ona whanua ma ona lau ili eli. E loa ma wha alo i a Yesu. I se tūlanga tau o loa ma le mo i o le aungani. Le ua tali Yesu i lona manao. I le tūlanga e matua wha malia ina i lava lona manao. Maua le o i le langi. To e maua ma le mulumuli i a Yesu. Peta iane te ena ma musu ai. Ona e matango fia lava le soifuanga o lo soifua ai i le lalolangi nei. Samoa ai o se fangu le nao le nei Taeao fou. Le oa ma le tamau a inga o le lalolangi nei o mea pala mangata. A o le tamau a inga o le tua, o le alofa, o le whaasoa, o le ustai, o le awa i mātua. E o lava i le whaavavau. E le ngata le tamau a inga i le langi. Tupu masoloia e o lava i le whaavavau. Vea pe i tātou maso. Muli a Yesu mana o onga. Ma whaatai ta inga. Mo le lalolangi ang sala. Ma ai po whiana e ave iai lau wha mua. Po mea pala. Po mea e o i le whaavavau lo nao ngā. Wa ai po lua lainga tutusa ma si uso sia. Tala vau to e mauoa. Whao ngā te tau le tala vau. Ave le te mau a inga ma whaaso atu. Alofa atu. Tufa atu. Aua le musu ma tau fiofi mau i me alofa le tua. Wa fōa i atu i a te oi. E le mau pia i tātou i lalo nei. Tele o te mau a ingo le lalolangi nei. E umatu tātou. O mai nisi. Maua pea le nāta leni. Le nānga waa. Le nāto mai wha pitoa. Ia mole manuia alu i luma o le soifuanga nei. O Yesu Keriso o le tamau a ingo o le atua na auwina mai. Ai sa wha tino lava no na wala auwina i se au wala wha leilonga. Ma le maua lalo. Sa o lava i le sa tauro mātanga.
malona toto na malingi. O lona toe tū manu malo mai le oti ma le tūnga mau. Ne ua tātou wola sa loto ai, e o lava i le whaawa vau. Manuia tele la vasinga ma fuafuanga, tātou wha mua pea le atua i mea uma, e manui ai, ono o Yesu. Amen. Tātou pe pese atu i le pese o saunia e le au fai pese. tātou te tala. Le atua mamanai, le ou le malosi umalawa, au lia male manuia le nei aso wha popo le soifua male ola o lo atunu nei, i lo alofa ma lo uanga le lei. O lo manuia a mata mai ona tai fa le malo, nu umale e kalesia,
Tele pea lo Tapua'iga whaasoa I lo mātou wola I le tino le mawhauwhau ma le anganga. Tāleni maanga waa, o e fōai mai. O au fionga pa ia e tai tama I li soifua ma le ola nei o tangata whātua. O loua nganga pa ia e tauto luaina, musu ina o mātou tangata, mai le leanga ma le anga sala. Pa sili pea, le tongi ola sa saunia I Yesu Keriso. I lungo le sa tau o malona to soifua mai le oti ma le tunga mau. Ia tu mau tu pea I la ua fio le vi inga, e o lava I le whaavavau. Le atua mi o tō nue, tele na walu o lofa ma lo wha maoni. A ele tusa lava ma so mātou tali atu, I le leanga ma leanga sala o lo whaia pea. Wha ngalo mai le nei atu no. Tele o leanga sala o lo whaia pea ma le mauti noa. Le wha maoni I tiu te matofi wa e tutofi I ai mātou. Tua I fua le leanga isi o mātou uso tangata. Wha mawalolunga pea I langona mamanatu. Wha pale mai pea la ua fio alo whangia o mātou winga so ona whai. I o mātou langona foi, mana unauta inga ele tusa malo fina ngalo pa ia. Wha tontonu fo lau mai. Au ngā pea le toto tā ua le mātou wha ola Yesu Keriso. E wha mama wha ngalo ai o mātou se maanga salauma. Le atua o manuia, wha manuia isi o mātou atunu o Samoa. Mai I ona taitai se ia pa ia lava na ia mātou whana witi. Wha manuia mai iai. Le nei aso mo ona fuafuanga, mātou malau o fio, e manuia ai mea uma mātou te whai. Wha manuia le ngā lua ino le vau ma le ngā taifali, whai valo filima, tā lenia tele mā ngā wā, ngā luenga wha ofisa, ngā lua ino le tamau a inga o sio mātou atunu, ia le manuia o lau o fio. Lau au whai ngā luenga tutofi ma tiuti o le nei asu, fuafuanga whale a inga nu uma e ka le sia, whatau nu ina uma I lo whatasi mai. Alo whangia e o lo maua I mai o le tino, whafo I le malosi au a tiute matofi o lo ngā lulue ai. Mawhatianga o no lau wala au pa ia, maua le mawhana sili o lau fio. Se iei ulawa le aso, whatasi mai pea lau fio. Wa mātou te talo ia whatasi ma le te talo lilo le tangata lawa ia. E tu ina atu ina ia whaia I pea lo fina ngalo. E ua lava ono so mātou whatau ana. O le mātou te talo lea e ala atu ia Yesu Keriso. A o le manuia ma le file mu o la ua fio le atu o le tamā. Le alofa sisili ese o Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Mafutaina pea I mātou e lou lava nganga pa ia. Se mai pea lea I o mātou lunga malunga o lau whanau umai le lalolangi ato. Nei se I o le whaavavau lava. Amen.